ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Terima kasih kepada Tuan Pengurusi Al-Fadhil Ustaz Nazim, para pembentang daripada kiri saya Al-Fadhil Dr. Johari, kemudian Al-Fadhil Dr. Adil Muhammad Abdul Aziz Al-Ghriyani, dan seterusnya Al-Fadhil Dr. Abdullah Yasin. Seterusnya sidang hadirin, tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Untuk sesi pada petang ini saya diamanahkan sebagai moderator untuk pembentangan kertas kerja yang ketiga yang bertajuk kesan-kesan berpegang dengan Al-Quran dan As-Sunnah dalam masalah akidah. Bersama-sama dengan kita tiga pembentang yang saya rasakan tidak asing lagi. Pembentang yang pertama Al-Fadhil Dr. Abdullah Ibn Yasin dengan tajuk Akidah yang Selamat dan Peranannya untuk Menyatukan Ummah. Pembentang yang kedua Al-Fadhil yang berbahagia Datuk Dr. Johari bin Mat daripada Kolej Sultan Ismail Petra Kelantan Kias dengan tajuk Selamat Akidah, Pegangan dan Cara Menolak Fitnah. Dan pembentang kita yang ketiga yaitu yang berbahagia Dr. Adil Muhammad Abdul Aziz Al-Ghriyani yang berasal daripada Libya, tetapi insya-Allah beliau boleh bertutur dan memahami bahasa Melayu, yang mana beliau merupakan pensyarah di Universiti Sains Islam Bandar Baru Nilai. Jadi pada pembentang diberi masa 20 minit untuk setiap daripada pembentang diberi masa 20 minit untuk membentangkan ataupun untuk mengulas kertas kerja mereka, dan saya akan bertindak untuk mengawal majlis untuk memastikan majlis bermula tepat pada masanya dan berakhir tepat pada masanya insya-Allah. Jadi tanpa melengahkan masa, saya menjemput pembentang yang pertama Al-Fadhil Dr. Abdullah Yasin untuk membentangkan kertas kerja beliau. Falyatafaddal mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah, amma ba'd. Tuan Pengurusi Majlis yang saya hormati, hadirin dan hadirat rahimakumullah, khasnya para pimpinan dan def-def terhormat. Syukur alhamdulillah pada hari ini dan esok insya-Allah kita telah diberi taufik oleh Allah untuk mendapat ilmu melalui seminar berpegang kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Hadirin dan hadirat, sebenarnya sesi setelah makan tengah hari adalah sesi yang sangat mencabar. Tapi alhamdulillah saya lihat semangat dari para hadirin dan hadirat cukup kuat, di mana waktu yang telah ditetapkan kita dapat memenuhi ruangan ini. Dan inilah sebenarnya Islam yang senantiasa mengutamakan faktor masa
Itu sebabnya di dalam Al-Quran ada surah yang dipanggil Wal Asri. Sebenarnya kita umat Islam menjaga masa melebihi daripada orang-orang kafir yang kita selalu katakan suka jaga masa. Saya katakan lebih, sebab kalau orang kafir katakan jangan tunggu esok apa yang kamu boleh lakukan hari ini, Islam lagi hebat. Iza asbahta fala tantaziril masa. Bila kamu sedang berpagi-pagi jangan tunggu petang. Wa iza amsayta fala tantaziris sabah. Bila kamu sedang berpetang-petang jangan tunggu pagi. Betul tak bahwa ini adalah lebih hebat dari slogan orang-orang kafir? Hanya saja hadirin dan hadirat, saya lihat ada sedikit ketidakadilan. Kalau tadi dibenarkan setengah jam, mungkin ini polisi, tak tahu. Tapi sepatutnya kami juga layak yang setelah zuhur ini dapat setengah jam. Mula-mula 25, akhirnya jadi 20. Baik, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Topik yang saya ingin bahas dalam masa 20 minit ini, insya-Allah saya usahakan. Oleh sebab itu tolong jangan ngantuk. Masa tak banyak. Saya cobakan untuk memenuhi kertas kerja saya ini dalam masa setengah jam paling lama di bawah tajuk akidah yang sejahtera dan peranannya dalam penyatuan umat. Hadirin dan hadirat, apapun yang kita miliki kalau tidak ada kesan itu adalah palsu. Kesan mesti ada. Itu sebabnya sungguh banyak dari kalangan umat Islam yang tidak perasan bahawa dua kalimah syahadat, ucap di lidah dua kalimah syahadat, tasdik dalam hati, benarkan tanpa ragu Allah Tuhannya, Muhammad Rasulnya. Tapi banyak yang terlepas pandang tentang kesan dua kalimah syahadat yang merupakan rukun ketiga, iaitu amal bil arkan, iaitu kita kena laksanakan tuntutan dua kalimah syahadat dalam kehidupan sehari-hari. Berapa banyak yang orang yang fasih mengucap kedua kalimah syahadat, memahami maknanya dengan baik, tapi dalam realiti, dalam hidupnya tak nampak pun yang mereka itu taat Allah dan taat Rasul. Kesan tak ada. Oleh sebab itu, kalau topik hari ini akidah yang sejahtera dan kesannya dalam penyatuan umat, ini memberi isyarat kalau kita betul-betul beriman, mesti dalam realiti hidup kita akan menjadi orang yang suka mempersatukan umat, bukan memecah belahkan umat. Pertama, akidah. Akidah menurut bahasa iaitu simpulan atau ikatan, seperti adanya akad nikah, akad jual beli. Adapun menurut istilah agama akidah atau i'tiqad, dia membawa makna al-hukmul jazim alladhi yaqidul insanu qalbahu alaihi bighairi taraddudin aw syakkin. Bolehlah kita artikan dalam bahasa kita, akidah menurut syarak, akidah menurut agama ialah keyakinan yang pasti yang mengikat hati seseorang tanpa ragu dan tanpa syak. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, kalau itu makna akidah, apa pula makna akidah yang sejahtera? Akidah yang selalu diartikan dengan keyakinan atau keimanan, barulah sejahtera bila akidah bebas dari syirik, khurafat dan lain-lain yang bercanggah dengan sumber asal akidah, yaitu Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ijma' salafus salih. Oleh sebab itu akidah tidak boleh dibina berdasarkan hawa nafsu atau akal semata. Dia mesti merujuk kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Oleh sebab itu,
Satu email datang pada saya minggu lalu, minta tolong beri pandangan karena dia dapat email kononnya Kaabah enggan bergerak ketika meniti Siratal Mustaqim nanti di akhirat. Kaabah enggan bergerak. Lalu kita boleh pertanyakan, mana ayat Quran dan hadis Nabi yang menyebut Kaabah pun meniti Siratal Mustaqim? Ini di antara contoh. Bagi kita, akidah yang sejahtera mesti ambil sumbernya dari Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini belum lagi kita bercakap, ada yang mendakwa kononnya Siratal Mustaqim itu dongeng saja. Apakah begitu? Ini lagi berbahaya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bila kita bercakap tentang akidah, akidah erat hubungannya dengan tauhid, akidah erat hubungannya dengan ibadat, akidah erat hubungannya dengan akhlak, akidah erat hubungannya dengan Al-Quran, As-Sunnah, akidah erat hubungannya dengan perpaduan, akidah erat hubungannya dengan silaturahim. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa Ta'ala kaitkan dalam Al-Quranul Karim antara iman dengan al-ukhuwah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang beriman itu adalah bersaudara. Allah Subhanahu wa Ta'ala ikat antara iman dengan persaudaraan dengan kata-kata atau huruf innama. Dan innama kalau kita belajar bahasa Arab, dia adalah adat lil hasr, yang artinya hanya saja. Sebagaimana dihubung kaitkan antara amal dengan niat. Amal tanpa niat tak akan diterima, niat tanpa amal juga tak diterima, diikat dengan innamal a'malu bin niyat. Oleh sebab itu, mengaku diri beriman tapi sifat persaudaraan dengan sesama Muslim tidak wujud, automatically bermakna imannya tidak ada. Itu makna innamal mu'minuna ikhwah. Ini belum lagi kita lihat dari sudut makna ikhwah adalah jamak bagi akhun untuk al-ashiqa, yaitu saudara kandung seibu sebapa. Seolah-olah Allah ingin menggambarkan Muslim, Muslimat, tak kira apa warga negara, suku, bangsa, asal diikat dengan iman yang sama, mereka adalah bersaudara, walaupun lain suku, bangsa dan warna kulit. Bagi kita Muslim Malaysia lebih dekat dengan Muslim South Africa, Muslim Pakistan, India berbanding sesama warga negara tapi satu Islam yang satu bukan Islam. Itu faedahnya mengapa diikat oleh Allah innamal mu'minuna ikhwah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bila bercakap tentang akidah dan penyatuan umat, perkara ini yang menjadi topik pembahasan kertas kerja yang dipercayakan untuk saya bentang. Saya tidak fokus saja kepada apa hubung kait antara akidah yang sejahtera, yang selamat dengan penyatuan umat. Tidak dinafikan hadirin dan hadirat bahwa kalimat tauhid adalah kalimat yang sangat penting dalam Islam. Kalimat tauhid adalah la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Sehingga baginda Rasul gunakan istilah afdalu zikri la ilaha illallah. Sebaik-baik zikir adalah la ilaha illallah. Laqinu mautakum la ilaha illallah. Ajar orang yang akan mati dengan kalimah la ilaha illallah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang akhir sekali ucapannya sebelum mati la ilaha illallah, dia akan masuk syurga. Begitu tinggi peranan la ilaha illallah, yaitu keyakinan bahwa tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, mentauhidkan Allah.
Hanya saja hadirin dan hadirat, mentauhidkan Allah ada 3 cabang. Bila kita tauhidkan Allah dari sudut perbuatan-perbuatannya, af'alullah, itu namanya tauhid rububiyah. Kalau kita esakan Allah atau tauhidkan Allah dari sifat-sifat dan nama-namanya, itu namanya tauhid asma wa sifat. Tapi semua kita tahu bahwa kedua-dua tauhid ini dimiliki juga oleh orang-orang kafir atau non-muslim. Sebab mereka juga percaya yang mencipta langit dan bumi, yang menghidupkan, mematikan adalah kerja Allah satu-satunya. Orang-orang kafir juga percaya Allah Maha Adil, Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Pengampun. Bukan hanya orang Islam yang percaya Allah mempunyai nama dan sifat-sifat itu, non-Muslim juga memiliki perkara yang sama walau tidak sesempurna umat Islam. Tetapi yang tidak ada pada non-Muslim adalah tauhid yang ketiga, yaitu tauhid uluhiyah, keyakinan tidak ada Tuhan yang layak dan berhak disembah melainkan Allah. Inilah tauhid pembeza antara Muslim dan non-Muslim. Hanya saja menduka citakan wujud akhir-akhir ini orang yang mendakwa kononnya pembahagian yang 3 ini adalah bid'ah, tidak ada di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini usaha-usaha yang coba ingin mengelirukan. Coba tanya mereka, rukun salat yang 13 itu pernahkah diucap oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam? Rukun salat ada 13, tak pernah ada hadis itu. Cuma para ulama fiqh untuk memudahkan orang awam memahami mana yang paling mustahak mereka jaga dalam salat, lalu mereka ambil hadis Rasul innamal a'malu binniyat jadi rukun pertama, yaitu niat. Tentang kewajiban berdiri mereka ambil sebagai rukun kedua al-qiyam. Keperluan salat mesti rukuk mereka jadikan rukuk rukun ketiga. Sujud dari hadis-hadis yang berasingan. Oleh sebab itu hadirin dan hadirat, ayat Quran sungguh banyak menyebut tentang tauhid rububiyah. Ayat Quran juga banyak menyebut tentang tauhid asma wa sifat. Dan pada masa yang sama Al-Quran juga menyebut tentang tauhid uluhiyah atau namanya tauhid ibadat. Lalu ulama akidah untuk memudahkan orang awam memahami tauhid dengan sebenar-benarnya, lalu mereka bagi tauhid kepada 3. Tak boleh dikatakan ini sebagai bid'ah, sebagaimana kita tak boleh katakan rukun salat yang 13 itu bid'ah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, berbalik kepada tauhid, akidah dan tauhid adalah 2 yang sangat erat hubungannya. Walaupun sebenarnya akidah bukan hanya mengandung unsur tauhid. Akidah am, pembahasannya mencakupi malaikat, rasul, hari kiamat, kitab dan takdir. Tapi dia dipanggil tauhid karena faktor tauhidlah faktor yang paling penting di dalam ilmu akidah. Berbalik kepada persoalan yang paling banyak yang berlaku di dalam masyarakat, mereka tahu akan kepentingan kalimat tauhid, tetapi sungguh banyak dari kalangan umat Islam yang terlepas pandang dengan tauhidul kalimah. Kalimat tauhid la ilaha illallah, kita mesti patuh sembah hanya Allah sahaja, taat kepada Allah, suruhannya dibuat, larangannya dijauhi. Tapi sungguh banyak dari kalangan umat Islam yang terlepas pandang terhadap tauhidul kalimah, yaitu perpaduan dan persatuan umat. Hadirin dan hadirat, di bawah ini saya akan buat beberapa contoh tentang ayat-ayat yang dibaca oleh pembentang-pembentang terdahulu. Antara lain firman Allah di dalam surat Ali Imran ayat 103 yang diulang oleh setiap penceramah.
wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah kamu kepada agama Allah, jangan berpecah belah. Jadi Allah Subhanahu wa taala tidak hanya suruh agar bersatu padu pada tali atau agama Allah, pada masa yang sama Allah larang, jangan kamu berbalah. Ayat 46 dari surat Al-Anfal, Ati'ullah wa rasulah wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum fasbiru innallaha ma'as sabirin. Coba camkan baik-baik terjemahan ayat. Taatilah Allah dan Rasul, janganlah kamu berbalah, sebab dengan berbalah akhirnya kamu akan menyesal dan hilang kekuatanmu, dan bersabarlah kamu, sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar. Lagi-lagi bila kita lihat, pertama disuruh agar kita mentauhidkan Allah, sembahlah Allah sebagaimana yang diajar oleh Rasulullah, atiullaha wa rasulah, pada masa yang sama wala tanaza'u, jangan kamu berpecah belah. Ada tak unsur supaya kita bersatu padu? Jangan hanya kita tumpukan kepada kalimat tauhid, taat Allah, taat Rasul, kita juga dilarang oleh Allah agar jangan berbalah. Itu sebabnya di dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha yarda lakum salasa." Sesungguhnya Allah reda padamu 3 perkara. Pertama sekali, anta'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Hendaklah kamu menyembah Allah sahaja, jangan sekutukan Dia. Langsung diikuti oleh Nabi, wa anta'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Bersatu padulah kamu, janganlah kamu berpecah belah. Baru yang ketiga, wa antunasihu man wallahullahu amrakum. Atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, hendaklah kamu menasihati pemimpin-pemimpin yang memimpin kamu. Sekali lagi, hadirin dan hadirat, kalimat tauhid disebut dahulu, memang tak dinafikan betapa pentingnya kalimat tauhid. Tetapi jangan lupa, di balik kalimat tauhid itu kita dilarang berbalah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dengan beberapa nas-nas yang saya sebutkan tadi, dapatlah kita fahami betapa pentingnya kita yang memiliki akidah yang sejahtera untuk tidak berbalah-balah dalam perkara-perkara yang kita boleh berbalah. Oleh sebab itu, di dalam forum lebih kurang 4 hari yang lalu di Perlis, saya diminta untuk menjadi salah seorang ahli panel di bawah tajuk berbalah membawa musibah. Berbalah membawa musibah. Oleh sebab itu, di dalam kegairahan kita untuk mentauhidkan Allah, di dalam kegairahan kita untuk menerapkan sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam, kita jangan sampai lupa sebagaimana dikatakan oleh Al-Fadil Imam tadi, yaitu ingat maqasidus syar'iyyah, yang antara lain kaedah yang kita perlu beri pendekanan, dar'ul mafasid muqaddam ala jalabil masalih. Sehingga Ustaz terfikir dengan rakan-rakan yang lain, ini hendaklah menjadi subjek kita pada masa-masa yang akan datang, untuk kita bimbing jemaah kita dengan topik apa yang disebut dengan maqasidus syar'iyyah. Apa makna kaedah tadi? Kaedah utama di dalam maqasidus syar'iyyah, dar'ul mafasid muqaddam ala jalabil masalih. Menghindarkan perpecahan, menghindarkan kebinasaan, kita hendaklah dahulukan daripada mencari manfaat. Ini yang kadang-kadang kurang diperhatikan oleh para jamaah. Kadang-kadang bukan hanya para jamaah, juga para asatizah, pendakwah-pendakwah yang kurang peka dan sensitif akan perkara ini. Di antara orang yang sangat paham tentang maqasidus syar'iyyah dan kaedah tadi adalah Imam Ibnul Qayyim rahimahullah. Apa kata beliau? Jangan kamu cegah sesuatu bid'ah dengan melakukan bid'ah yang lebih besar.
Kita coba tegur bid'ah-bid'ah yang kita boleh berbeza pendapat, yang akhirnya kita sesama kita memutuskan silaturahim. Ini adalah salah sangat. Contoh-contoh oleh imam tadi sungguh banyak. Berapa banyak hari ini kegairahan ingin menegakkan Islam akhirnya membuat keonaran di sana sini, menjadi orang yang ekstremis, mengkafirkan orang dengan mudah, bom sana bom sini, akhirnya image Islam menjadi rosak. Ini di antara contoh orang yang tidak faham dengan maqasid syar'iyyah, lebih khusus kepada darul mafasid muqaddam ala jalabil masalih. Umat Islam jadi huru-hara akibat perbuatan segelintir umat Islam yang tidak memahami maqasid syar'iyyah. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat rahimakumullah, sebagai kesimpulan, saya tidak mau ditegur oleh pengerusi. Sebagai kesimpulan, rehat pengerusi. Sebenarnya di dalam Islam sungguh banyak faktor-faktor yang boleh membina kepada kepersatuan. Pertama sekali, kalau saya boleh simpulkan, beberapa faktor yang boleh menyumbang ke arah perpaduan. Yang pertama, kita hendaklah memiliki akidah yang sejahtera. Milikilah akidah dengan akidah yang berasaskan Al-Quran dan Sunnah Nabi, sebagaimana yang difahami oleh salafus salih. Itu sebabnya para sahabat, walaupun dalam beberapa perkara mereka berbeza pendapat, tapi mereka tak pernah berbalah. Masing-masing mereka saling hormat menghormati. Siapa tak kenal Abdullah bin Abbas? Siapa tak kenal dengan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu? Tetapi kedua-duanya walaupun memiliki perbezaan pendapat sampai 100 bilangannya perbezaan, tapi mereka tetap saling hormat menghormati. Mengapa? Karena mereka mempunyai akidah yang sejahtera. Oleh sebab itu kita perlu menjadi ahlus sunnah wal jamaah yang sebenar, sebagaimana yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, umatku akan menjadi umat berpecah-pecah menjadi 73 puak. 72 daripadanya masuk neraka kecuali satu. Ketika ditanya siapa yang satu itu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadang-kadang menjawab al-jamaah dan kadang-kadang beliau menjawab ma ana alaihi wa ashabi. Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Ini diperkuat oleh baginda dalam wasiatnya menjelang wafat. Man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira. Alaikum bisunnati wa sunnatil khurafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di addu 'alaiha bin nawajiz. Siapa di antara kamu yang umurnya panjang kelak akan melihat perbalahan banyak terjadi. Kalau kamu ingin selamat, ikut saja sunnahku dan sunnah khalifah-khalifah ar-rasyidin sesudahku. Gigit sunnah-sunnah tersebut dengan gerahammu. Oleh sebab itu, bagi kita yang ingin kembali pada Quran dan sunnah, kita hendaklah kembali sebagaimana pemahaman salafus saleh. Salafus saleh telah dijelaskan dengan panjang lebar oleh pembentang terdahulu. Itu sebabnya kata ulama tafsir, tafsir yang paling tinggi adalah Quran ditafsirkan Quran. Kedua tertinggi bila Quran ditafsirkan oleh hadis Nabi. Dan ketiga tertingginya tafsir Quran ialah bila Quran ditafsirkan dengan aqwalus sahabah. Ini yang paling tinggi. Hadirin dan hadirat, adapun kesimpulan yang kedua, kita hendaklah merujuk segala bentuk pertelingkahan kepada Al-Quran dan Sunnah. Salah satu faktor yang dapat membuat kita jadi bersatu, mengurangi perpecahan, bila kita bersedia untuk mengembalikan perkara yang kita pertelingkahkan kepada Al-Quranul Karim dan Sunnah Nabi. Semua kita tahu ayat 59 An-Nisa. Ya ayyuhalladzina amanu atii'ullah wa atii'ur rasul wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi syai' farudduhu ilallahi war rasul. Saya kira ayat ini tak perlu diterjemahkan, semua kita faham. Ta'atlah Allah, ta'atlah Rasul, ta'atlah ulil amri. Ulil amri di sini dengan makna umara dan ulama. Tapi bila kita bertelingkah pendapat, jangan balikkan kepada ulil amri. Kembalilah pada Allah, maknanya kepada Quran dan Rasul, iaitu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun yang ketiga, yang keempat,
Yang ketiga, kita hendaklah menjauhi sifat fanatik atau ta'assub. Kita dilarang. Allah Subhanahu wa taala memberi gambaran larangan ini secara tersirat di dalam ayat 17 dan 18 dari surat Az-Zumar. Fabashshir ibadil ladzina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsanah. Ulaika alladzina hadahumullahu wa ulaika hum ulul albab. Sampaikan hai Muhammad berita gembira pada hamba-hambaku yang suka mendengar. Lalu mereka ikut mana yang paling baik. Merekalah yang mendapat petunjuk dan merekalah orang yang berakal. Syarat untuk mendapat petunjuk, dua, banyak mendengar, jangan pilih, dengarlah, tapi untuk diikuti, bukan semua. Kita hendaklah pilih mana yang paling baik. Dan paling baik yang kita ikut bukan berdasarkan siapa yang cakap, tapi sampai di mana kekuatan hujah dan dalil yang disampaikan. Dan terakhir, kita hendaklah tasamuh, toleransi, berlapang dada dalam perkara-perkara perbezaan yang bersifat furu'iyah. Jangan terlalu mendakwa kononnya amal kita saja yang benar. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sunnahnya apa yang dikenal dengan ta'addudus sunan, ada beberapa sunnah Nabi. Dalam bab salawat, dalam doa iftitah, Nabi ajar kita beberapa bentuk. Nak pilih yang mana satu? Boleh tak? Boleh. Ini yang dipanggil dengan ta'addudus sunan. Dan terakhir, saya ingin katakan sebagaimana yang Nabi pernah mengatakan, man qala halakan nas fahuwa ahlakahum au fahuwa ahlakuhum. Siapa yang mengatakan orang itu tak betul, maka dialah yang membuat orang itu tak betul. Ada satu lagi bacaan, fahuwa ahlakuhum. Siapa mengatakan orang itu tak betul dalam hal-hal yang dia boleh berbeza pendapat, dialah orang yang paling tak betul. Mudah-mudahan penyampaian ringkas ini ada juga manfaatnya. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.